Shalom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Mamre si kelengi Tuhan. Terpuji Dibata, renan kengka, seh ka paksana kita banci ngelakoken PA-nta, tandana metedeh ate tetap ngerbakken diri ku Dibata, ras metedeh ateta ndatken kebenaren katana, guna sipakeken i bas kegeluhenta si tep warina. Nanam gia tetap denga kita ngelakoken PA-nta secara online, langa kita pulung jumpa pedempak ayo. Tapi bas ketutusen ateta, tentu lang kurangi kehamatenta nandangi Dibata si sembah kita i bas ngelakoken PA-nta enda. Mari dage sikap kita, gelah bengket dage kita ku bas PA-nta enda. Sipuji lebe Tuhan arah ende-endenta i bas kitab ende-enden nari, siendeken nomor 282, 282, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngarundu bang, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapen geluhku, kupuji la gelarNdu. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngarundu bang, lias atendu lanai terpilas, kupuji Kam tep-tep wari. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepenNdu, ngataken bujur ras ermengkah ate kami, sebab malem ate kami, Bapa, i bas kerina paksa-paksa si bentasi kami, tetap lit kesempaten man kami, guna ncidahken metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam. Guna ncidahken metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu guna igeluhken kami i bas kegeluhen enda. Janah sekali enda e banci icidahken kami arah ngelakoken PA kami. Anem gia tetap denga langa banci kami pulung ras-ras jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami i bas sada ingan. Pedauh-dauh ingan kami kundul, Bapa, tapi ersada kap ukur kami mpermuliaken Kam, sada kap metedeh ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Sabap e KesahNdu si Badia nampati kami sekalak-sekalak, i bas kami ngelakoken PA enda, mpedauh kerina perukuren kami si langa nate ras kerina si nganggu kami, gelah banci iidah kami kebenaren kataNdu e ngasup kami ngalokenca nambahken ku pusuh, jenari makekenca pe i bas kegeluhen enda. Ngerana Kam arah bahan PA kami enda, Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo metedeh ndatken kebenaren kataNdu. I bas Tuhan Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata iaturken jadi nats PA-nta sekali enda, e me i bas surat Paulus man si Titus. Titus bindu 2 ayat 1 seh 2. Titus 2 ayat 1 seh 2. Mari siperdeken natsta enda gendek-gendek, tapi bage gia tek kita ngerana Dibata man banta arah natsta enda. Bagenda me isuratken pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam, ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min engkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Enda me kata ndai, sekali enda iarapken arah bahan pe antenda, kita Mamre i bas penampat Dibata alu KesahNa si Badia ngasup engkuasai diri. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Tentuna usur sibegi kata-kata soal penguasaan diri ini adalah hal yang paling sulit menaklukkannya adalah justru menaklukkan diri sendiri, ya, megati si, ya, mage kin. Musuh labo lit hebat-hebatsa, terlebih man banta perbapan, mage kin. Tapi si mesrana kal nalukensa adalah dirinta sendiri, oke, kap ke bas kegeluhen enda, mage kin. Jadi, apai ka bas paksa genduari enda i bas kegeluhenta? Adi nai tentuna ngerana kita soal penguasaan diri, pe sada hal si cukup luar biasa nge harus sigeluhken, tapi tantangen mungkin labo mbelin kal, perbeben, godaan, ndalanken penguasaan diri e, ya, mungkin tah, adi si nai lit denga ka main tan pe man teman geluh, man kemberan, banci jadi. Itu juga memang suatu bukti ketidakmampuan menguasai diri. Mabage kin Mamre si ikelengi Tuhan, tapi genduari si e lanai bo. Tapi di si nai-nai bage-bage ka me ngenca bentuk ketidakmampuan penguasaan diri. Anakta banci ka, iya, rempet ka galang sidah, seh ka tanta di jaman si nai. Tapi tidak seperti hari ini, dari segala lini, dari segala sudut, sebenarnya ada yang menjadi tantangan kita untuk mampu menyatakan diri sebagai orang yang mampu menguasai diri. Tapi itu kita sekali enda ilumbaken man banta kita alu nats enda, kita reng mampuna kari kita penguasai diri. Ngerana lebe kita soal natsta i bas bahan PA-nta enda, Titus sangana tading i Pulau Kreta, ia sekalak adi kitik-kitikna nari kal labo nandai kata Dibata bagi umumna kalak Jahudi, sebab ia labo kalak Jahudi. Tapi ngaloken Berita Si Meriah ras terkelin ia nandangi tek nandangi berita keterkelinen si isehken Paulus. Janah i bas ketutusen atena, maka enggo banci pe ia jadi aron, jadi teman Paulus i bas pembarken Berita Si Meriah. Janah paksa enda ia tading i Pulau Kreta. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, ternyata cukup unik kegeluhen masyarakat i Kreta, i Pulau Kreta enda. Tersirat arah surat-surat Paulus, maka cukup luar biasa kegeluhen adi genduari sikataken secara moral, ya, cukup rendah moral kalak enda. Labo saja kaum muda, labo saja generasi muda, labo saja kalak si nguda denga, tapi justru kepeken tua-tua. Unikna la ka bo dilaki ngenca, tapi si diberu pe, bage singetken si tangkap kita tersirat i bas bahanta enda. Di minggu si nderbih kita bas kebaktin minggu ogenta bas Titus ka ngerana sekalak kerna pernanden i Pulau Kreta, ternyata pernanden i ja pe nggit ka nge mabuk-mabuk inemen. La ka bo ngasup ngkuasai diri, percekurak ka nge ia, la ka mbereken teladan man pernanden-pernanden si teringudan asa ia. Malah jadi mak comblang ka ia, la bagi oratna, si la man comblangen ka comblangina, bage-bage me dahin-dahin pernanden si idat kita tersirat arah surat Rasul Paulus man Titus enda. Paksa Titus ipersiapken terus untuk nehken pengajar si tuhu ras netapken pemimpin-pemimpin perpulungen i bas pelayanen Titus raduken Paulus, terkhusus i Pulau Kreta enda. Bage me nats enda pe, tangkas kal kepeken, maka tersirat i je arah surat Paulus man Titus enda nina, "Tapi kam," nina man Titus, "ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo." Janari e, tentu datas nari, erdandanken Enggo ipercayaken, enggo ibereken dahin meritaken Berita Si Meriah, ras ngaturken perpulungen, termasuk arah memimpin pemimpin-pemimpin perpulungen rikutken si ngena ate Dibata, guna si e la banci lang enda ilakoken Titus, megeken, kam ajarkenlah si sintudu ras pengajaren si payo. E lebe catatenta pengantar man banta Mamre, tentuna kita lanai bo bagi perbapan i Pulau Kreta kal tek aku, tapi kuakap banci kita dikelompokkan ku bas kelompok Titus nge enda si enggo ertanggung jawab guna nehken kata persinget, kata ajar man sekelewetta, man generasi muda, man ise pe banci si sehken persinget, erpalasken kerembakenta ras Dibata desken Titus i Pulau Kreta, bage me kita hari ini di kehidupan kita, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi tentu sambil berproses kita menuju kedewasaan, bagi si jadi temanta enda, tentuna ngasup mengkuasai diri. Ajar kai si man sehenken e, sekalenda si tersangkut paut ku bas perbapan, em si singetken e, katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna. Gelah jore min ukurna. Jadi, kedaten i je, maka ternyata para perbapan-perbapan si ihadapi Titus di Pulau Kreta adalah perbapan si labo jore ukurna. Uga la jore e, i, la jore enda melala kal banci si kategoriken ku bas la jore, la jore ukurna, la pinter perukurna, la bujur, kejahaten si rusur ngeraja bas pusuhna, taki pacik mungkin si jadi kebiasaan nggeluh ras melket perukurenna, ya, ras si debanna kerina, em la jore ukurna ningen e, ya, adi kalak Karo, ya, la jore ukurna ningen e, banci ka nge enggo nyarus-nyarus, dianggap orang yang tidak lagi 100% pe normal, bage kira-kira, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan, bage kin. E lebe sada, bage kin. Mehuli lagu langkahna. Mehuli lagu langkahna. Engkai maka bage? Sebab paksa si e, lagu langkah perbapan, ya, selain mabuk-mabuk, ersoal debat, ersoal jabap, ya, ras ngelakoken perbahanen-perbahanen si ncidahken moral yang begitu rendah. Ya, silakoken bage kin. Janah mehuli min lagu langkahna. Janah sada kata si jadi stressing sendah e me, ngasup min engkuasai dirina. Ngasup min engkuasai dirina. Sekali banci si kembangen terawen. Bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna. Sehat kinitekenna, situhuna kata terakhir enda nge si menjadi kata kunci adi kita bage kin sehat kiniteken. Alu bage, senina Mamre si kelengi Tuhan, bagenda me kembeken si isuraken Dibata orat nggeluh perbapan bagi pengajaren si sehken Paulus man Titus, em ajaren si arus igeluhken i bas perbapan, anem gia lingkungan bagi Pulau Kreta sedemikian rupa tidak menjadi alasan untuk tidak menyatakan buah kiniteken i bas nggeluh rembak ras Dibata. Jadi, ula kal tantangen-tantangen, ula kal perbeben, ula kal hambaten, ula kal godaan-godaan yang menjadi dalanta ngeles atau jadi alasan untuk tidak menyatakan diri sebagai kalak si erdibata. Bage kin. Alu bage, maka ncidahken kiniteken si sehat, si jadi stressingsa e me ngasup engkuasai diri. Uga engkuasai diri, menaklukkan diri, menyangkal diri, ngamper bana, mungkin mbue kal kalimat-kalimat, kata-kata si banci sipake guna nggambarken kai si jadi ketuduhen ate Dibata enda. Naluken diri sendiri adalah hal yang si paling sulit nina bage kin, adi musuh banci ta la mbiar sada pe. Ya, nguli hitung-hitungenna, janah mungkin secara realita kita banci talu, mungkin secara fisik ras si debanna, tapi situhuna sekalak perbapan lau tertaluken pe bas kerina. Mon bagi singetken bagi erbebe kalak Karo nina bage kin. Enggo pe kita pilnak arah teruh, tanku medas denga ngeningen lau talu-talu kita perbapan enda bagelah bage kin. Janah situhuna memang sekali nari paling sulit menaklukkan diri. Uga kita banci menaklukkan diri, kuga kita banci ngkuasai dirinta, adi secara pemahan kata Dibata, banci kuakap kita nggelar-gelarisa bahwa tak ada seorang pun yang mampu menaklukkan kita ini, kecuali penakluk agung kita, e me Kristus Tuhanta, si enggo nangtangi kita i bas dosa nari, senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka, alu persadanta ras Kristus kal nge ngenca i bas penampat Kesah Si Badia, ngasup kita ngkuasai diri. Janah em kiniteken si sehat e. Adi bage, senina Mamre si kelengi Tuhan, menguasai diri situhuna adi kita banci kalimatkenca bahwa menguasai diri adalah hidup bersekutu dengan Kristus, nggeluhken peratenna alu penampat Kesah Si Badia, ngelakoken pengelako bagi Kristus, ncidahken pengelako. I bas arti mungkin secara praktis adalah bagenda kalak si enggo ngasup kuasai diri. Bage kin, nandangi jabu. Uga Kristus cidahken keleng ate, adi istilah GBKP, jadi aron ni Kristus kap, bage kin enda. Jadi kalak si enggo ngasup menaklukkan diri bersama Kristus, dirinya sendiri enggo itaklukkenna adalah ia jadi aron Kristus. Ncidahken peraten Tuhan i bas geluhna. Uga e, erjumpaken kemberahen, ia jadi aron Kristus, ncidahken keleng ate Tuhan. Coba dage sisik-siki man banta, jadi perenungan, tentu labo bahasa memvonis, mendakwa, menjudge kita, labo, senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi coba jadi perenungan man banta, enggo me dage kita desken aron ni Kristus, erjumpaken teman geluhta kemberahen misalna. Enggo me kita jadi aron ni Kristus nandangi anak jabunta, anak-anakta misalna. Enggo me kita jadi aron ni Kristus i tengah-tengah kehadirenta, i bas sembuyak seninanta, sekep geluhta, i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah pendahinta, jadi aron ni Kristus. So, kalak si enggo menaklukkan diri, dia sudah menyatakan kehidupan Kristus bagi si ingetken Paulus i bas surat Galati, mage kin suratna man perpulungen Galati. Adapun hidupku ini bukannya aku lagi. E kap enggo sitaluken ndai mage kin enda, tapi Kristuslah yang hidup di dalamku. E maka kegeluhen Kristus me si igeluhkenna, ia nem gia tetap labo mentoleransi, tapi tentu harus iakui tetap bahwa kita dalam pertumbuhan menuju kedewasaan Kristus yang sempurna. Tapi silang-langna itulah yang menjadi kerinduan kita dan memang bertumbuh kita di sana jadi aron ni Kristus. Memahami terawan penguasaan diri, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, tentu banci secara renungen negatif sibahan sitangkap menguasai diri. Kailah misalna perbahanen-perbahanen kita perbapan si la ngena ate Dibata umpamana. Merawa secara emosional man kemberahen misalna teman geluh. Em kalak si la ngasup ngkuasai dirina, mage kin? Adi ngasup ngkuasai diri, tu marah, pang kita ngerawai temanta, sementara enggo me si nguda-nguda maka ipejumpaken Dibata kita ras ia, ban mekuah kang merendah atena maka enggo banci temanta nggeluh, adi ngasuplah kita ngkuasai diri, mustahil banci kita nehken rawa. Ape denga rikut ka misalna dengan kekerasan fisik pe misalna, senina. Contoh negatif ndai untuk merenungkan apa yang dimaksud penguasaan diri. Anak-anakta, i bas kita ngajarkensa mungkin dengan kekerasan fisik denga. Makin e bukti bahwa kita belum mampu menguasai diri. Renungen-renungen si dalam bentuk negatif ndai. Jenari genduari ada godaan-godaan di tengah kehidupan, baik dari medsos. Megati kang sialoken SMS tah dalam bentuk kai bas HP-nta, mage kin. Kok galo si bang? Telepon aku, nina misalna, mage kin. Labo kuakap lit piga si respon. Tapi em secara julmit sederhana ngatakensa, em godaan ndai misalna. Arah IT-nta, arah akun-akunta, ras secara realita kegeluhen. Secara realita kegeluhen, erdandanken bagenda keadaan, lanai mehangke, katakanlah misalna, ya, kaum perempuan menyatakan secara vulgar rayuan-rayuannya. Si terjebak si ndabuh e. Ma, la gia bahasa menjudge, mebeluh kita ngatakensa, itulah tanda-tanda kebelum mampuan kita untuk menguasai diri i bas. Bage ka pe misalna i bas kantorta, i bas pendahin, lit si biak, si la man buatenta si buat. Misalna, ya, korupsi misalna, te aku mamre la ulit bage. Tapi ateta ngatakensa, dengan perbuatan-perbuatan yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan ini, kita mau tangkap bahwa inilah gambaran orang yang belum mampu menguasai dirinya. Enda maksudta, senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi bukan bahasa menghakimi ini, tapi mari kita lihat bahwa apa yang masih dilakukan oleh kaum kita Mamre, hal yang tidak berkenan bagi Tuhan. Rawanta, rangapta nandangi erta, ya, rampusta, jenari jatuhnya moralta dengan, ya, kehidupan genduari yang cukup luar biasa ini, pergaulan begitu gambarannya, sehingga mudah saja kita jatuh ke dalam penguasaan kuasa kegelapan. Ma e kerina ngingetken kita bahwa itulah bentuk-bentuk orang yang belum mampu menaklukkan dirinya. Jadi, alu bage senina Mamre si kelengi Tuhan, enggo banci kuakap sisimpulken, maka kepeken labo kita ngasup i tengah-tengah, nai pe bagi katanta ndai, adi nai labo bage kal pe tantangen, bage kin enda, soal dari kesempatan untuk erbuat pe misalna secara materi, adi nai tah labo mbue kal bage kin. Ya, di si nai kuakap yang tidak mampu menguasai diri, bage-bage ndai ngenca pengelakona. Kena tan ka rusur menda anakna, seh ku kemberan pe misalna. Lit kenca teman erjengil, teman sebaleng, garutna me sekinna. Itu mungkin bentuk-bentuk si e tentu hari ini pun itu juga masih, tapi lanai bo sekai si e. Tapi bage-bage mencatatkan, tapi hari ini tantangan untuk menyatakan saksi sebagai orang yang punya iman yang sehat, begitu luar biasa. HP-nta setiap hari ada masukan man banta untuk mpabai kita dalan si papak bage kin. Perdalanenta enda genduari, bas kegeluhenta tep wari ku ja pe kita, banci nge kita terjebak ku bas. Tapi kepeken, adi kita ngendesken dirinta, ngerembakken diri ku bas Kristus, ras bere Ia jadi Raja dingen Tuhanta i bas kegeluhenta enda, Ia kap si ngasup naluken kita alu nebusi kita i bas dosa nari. Semage bas persadanta ras Kristus e, i bas penampat Kesah Si Badia, kita jadi Aron Kristus ndai ipake kami istilahnya. Jadi dia Aron Kristus, subuk nandangi kemberahen. Tentuna lanai lit secara emosional kita ngelakoken pengelako subuk pengerana, ape ka secara kekerasan fisik man bana. Nandangi anak-anakta pe, sebagai Aron Kristus, tentuna keleng ate nge sisehken, anem gia dalam bentuk pengajaren persinget sisehken dalam kerinduan kita supaya anak kita juga nggeluh rikutken si ngena ate Dibata dan sesuai dengan rancangan Tuhan nge kin. Kegeluhenta ndarat rumah nari di tengah-tengah banyak godaan rayuan, secara kehidupan moralta pe genduari, senina Mamre si ngena. Tapi di baba di si gejap kita Aron ni Kristus, nge pasti kita justru bukan larut dalam hal seperti itu, tapi malah menerangi keberadaan-keberadaanta. Ku tengah-tengah kantorta, pendahinta, ku jumanta, ras si debanna kerinana pe, senina Mamre. Adi si gejap kita Aron ni Kristus, tentuna kerina i bas pendahinta pe kedanken kita kalak si mampu menguasai diri, la si kelakoken pengelako si la ngena ate Dibata. Adi bage, tek kita reh teremna si banci jadi Aron Kristus i bas doni enda, reh teremna kalak si ngasup ngkuasai dirina, tentuna reh malemna ateta nggeluh, subuk i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, masyarakat, i bas doni tinepa Dibata enda. Dibata si pengasupken kita guna kuasai dirinta. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi renungen kami, si ngingetken kami Bapa. Uga gia keadaan i sekeliling kami genduari enda. Kami enggo ipilih Kam jadi anakNdu, si ertanggung jawab guna ngergaken ras nehken pengajaren si tuhu-tuhu, ncidahken kiniteken si sehat. Lagu langkah si mehuli, perukuren si bersih, terlebih i bas kengasupen kuasai diri, i tengah-tengah buena tantangen godan perbeben, guna ncidahken kiniteken si sehat e. Kesah si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Ketisikel situlihken bahan sharingta sekalenda, sebab sharing kita ipindo bas bahan PA-ta enda, arah ulih PA Mamre minggu enda iarapken maka arah teridahna min karakter Mamre GBKP selaku bagin i bas aron Dibata ndai kusingetken kerna si e, nggeluh i bas kekelengen, keriahen dingen kemalemen ate, kesabaren dingen idalankenna perbahan si mehuli, mehuli, setia, meteruk ukur, ngasup kuasai diri. Si enda singetken kerina, tentuna ngingetken kita Galati 5 ayat 20, 23, buah Kesah Si Badia. Bage pe tanda keleng ate Mamre nandangi dirina, jabuna, iarapken gelah kerina Mamre nggeluh i bas pengajaren si sintudu ras pengajaren si payo. Tentuna bagi bas renungenta ndai, labo sicidahken kegeluhen si la bersih, si la bujur, si la payo, tapi ncidahken kiniteken si sehat, mehuli perdalan, ras ngasup kuasai diri. Adi bage, cuba sisharingken ntah pe sikapken manjar-anjar kerna enda. Enggo nge kita nggeluh i bas pengajaren Kata Dibata? Kitalah jawabta masing-masing, teman-teman Mamre si kelengi Tuhan. Tapi adi enggo, bagi renungen bahan PA-nta ndai, oratna kita enggo jadi aron Kristus. Subuk nandangi ndehara, nandangi anak-anak, nandangi jabunta, i bas pendahinta, tengah-tengah sangkep geluhta, i tengah kerina dampar kegeluhenta, nge kin. Berikutna, dikune reh godaan e man banta si mabai kita ku si la ngena ate Dibata. Judi, terus, ya, perbahanen si la payo, zina, kai nge siban asamta guna ngalakenca ras menangkenca? Enda si singetken kita, cubaken sidiskusiken kita teman-teman Mamre kerinana. Tapi di kami ndai secara renungen enggo isehken bahwa, ya, cukup luar biasa nge tantangen guna menaklukkan diri, kecuali bersama Kristus kita bisa menaklukkan diri kita, alu penampat Kesah Si Badia, nggeluh i bas kataNa, anem gia tentu tetap dengan latihen tep-tep warina. Cubaken kita diskusikenta, teman-teman Mamre. Kuga adi sikapken dirinta mulai genduari nari tetap ngukurken si ngena ate Tuhan dingen dalankenca? Kuakap lanai bo terpilasi, sidalankenlah bage kuakap teman Mamre si kelengi Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Sepaksana kita nehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 273, 273, siendeken ayat 1, ayat 2, ras ayat 3. Ingetlah min gelar Jesus, susah tak senantiasa. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab malem ate kami bas pergumulen kami kerna COVID-19 enda, tetap banci kami ngelakoken PA kami, tanda metedeh ate kami tetap nggeluh rembak ras Kam ras ndatken kebenaran KataNdu guna ipakeken kami. Janah malem ate kami, Bapa, simpar keleng ateNdu tergejap man kami bas kerina paksa-paksa pe. Arah dahin si dahin kami, bage pe arah kegeluhen si bentasi kami, i bas kebersamaan ras kerina kekelengen kami tengah-tengah jabu, bage pe i bas pendahin si bereken Kam kami ndahikenca usaha sikol kami ras erbage-bage kiniulinndu. E maka kataken kami bujur man baNdu. Janah paksa enda malem ate kami, Bapa, banci kami nehken persembahen. Terpuji Kam, Bapa, jadi kiniulinlah man gerejaNdu, guna persadan kesaksian pelayanan, terkhusus i bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari Bapa, totoken kami, gelah kerina perbapan-perbapan i tengah-tengah doni enda, terlebih perbapan kalak si enggo tek man baNdu, Tuhan, banci jadi saksi ncidahken kiniteken si sehat, ngasup ngkuasai diri, ncidahken keteladanan hidup nandangi sekelewet, seh maka tambah warina, reh sikapna, reh berkualitasna kegeluhen bas doni enda. Alu bage Bapa, tek kami maka keleng ateNdu si ngeraja i bas doni enda, sebo sura-sura si jahat ras sura-sura penguasa kegelapen, sura-sura iblis. PeratenNdulah jadi bas kegeluhen enda. Pake kerina perbapan, terlebih Mamre kerina ncidahken kegeluhen, rikutken si ngena ateNdu jadi saksiNdu, o Bapa si ni Surga. Jenari la kami lupa erpengendes ku adep-adepenNdu. Kerna gerejaNdu, i bas kecibal si genduari enda gelah tetap ncidahken semangat nggeluh erkiniteken ersembah man baNdu. Alu ncidahken metedeh ate ngerembak ras Kam. Anem gia mungkin lit kendala-kendala si ihadapi kami perpulungen kerina i bas kondisi pergumulen enda. Tapi asa si banci lakoken kami em ncidahken tutusna ate kami, mpermuliaken Kam ras nggeluh rikutken peratenNdu jine. Pasu-pasu Kam pelayanen-pelayanen bentuk si kuga papna pe si isehken arah gerejaNdu, Bapa si ni Surga. Jenari ajari kami muat bagin guna kemulian gelarNdu si kiniulin perayan gerejaNdu. Tentu subung ras e tedeh ate kami gelah pedas pergumulen kami enda dung, Bapa. E ma jumpa min vaksin si banci bagiken man jelma si nterem. Nime si e, disiplin ndalanken protokol kesehatan. Pake ka kami Mamre jadi alatNdu guna ncidahken usihen, bage pe persinget si kaloken kami alu pentar. Gelah alu bage banci putus rantai penularen virus corona enda. Janah kebijaken si ban pemerintah kami si e tentu lit imbasna. Tapi di kami ngasup ngkuasai diri ras cidahken usihen ka sekelewet kami, ras jelma si nterem ngasup ngkuasai diri, tentu la berlarut-larut kami bas perbeben si bage rupana. Ras kami sitatang-tatangen, tentu pedas kami keke i bas kerina keguluten kami nari pe, Bapa si ni Surga. Janah totoken kami pemerintah kami, gelah kebijaksanaan si lit bas ia pe erbanca mampu ia secara bijak muat kebijaken-kebijaken guna kiniperdalan bangsa enda. Perpudi enda melala fenomena si jadi tengah-tengah negeri kami enda, Bapa. Bapa, mekuah ateNdu, Bapa, tek kal kami kerina e kari erbuahken si mehuli. Sebab keleng kal ate kami rikutken keleng ateNdu doni tidepandu, Negara Kesatuan Republik Indonesia enda. Desen kami kerina kalak si banci pakeken Kam guna pesikapken i bas negeri enda. Toto kami, Bapa, i bas informasi keadaan cuaca si sehken man kami, Bapa, gelah pentar kami menyikapisa. Gelah alu bage, Bapa, la mbue hal-hal si maba bencana man kami, tapi alu ertanggung jawab isikapi kami kerinana, seh maka banci ipekitik konsekuensi-konsekuensi si maba kecedan man kegeluhen kami ras tinepandu kerinana. Terpuji Kam, Tuhan, i bas umputen kerina kegiatan kami pe, endesen kami ku bas tanNdu. Jujurken kesehaten kejuah-juahen man kami kerina raduken kekelengen kami, janah teman kami si kurang kesehatenna, pepalemken, Bapa. Kuah ateNdu, Bapa, dengkehken pertoton kami enda aloken Kam raduken persembahen kami, isehken kami bas Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah banta kerina, salam sehat, peanta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikut. Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Amin. Bujur.